Is fáilte romhaibh thar n-ais go dtí Páirc an Chrócaigh don tríú huair inniu agus mar a chíonn sibh ansan, sin é clár an lae, Dún na nGall i gcoinne Warwickshire i gcluiche ceannais Chorn Nicky Rackard agus gan dabht níos luaithe inniu an-bhua aige Sligeach sa chéad chluiche i gcoinne Lancashire i gCorn gCluiche Ceannais Lory Meagher. agus ansan ana-bhua ag Cill Dara níos túisce i gcoinne Londain i gcluiche ceannais Chorn Christy Ring. Ach anois anso os ár gcomhair amach, Dún na nGall i gcoinne Warwickshire. Dún na nGall na geansaithe fé mar is iondúil, buí agus glas orthu siúd. Pé scéal, tosnóimid le foireann Dún na nGall agus le foireann Mickey McCann agus címid ansan an 15 ar aghaidh chun páirce dóibh siúd. Danny Cullen, Captaen na foirne, sé siúd ag imirt i lár an ghoirt le Ciarán Masterson agus Davin Flynn, coimeád súil ghéar ar an bhfear seo istigh sa chúinne. Ach 4-29 faighte go dtí seo sa chraobhchomórtas i mbliana aige siúd. Agus mo leithscéal fé sin, but ní fhéadfaí gan dabht labhairt trasna ar Amhrán na bhFiann ach foireann Dún na nGall déanta againn. Agus díreoimid isteach anois ar foireann Warwickshire agus foireann Tony Joyce agus an 15 a théann chun páirce dóibh siúd. Címid ansan captaen na foirne, Donncha Kennedy, ag imirt sa líne leathchúil dóibh siúd. Ina theannta siúd sa líne céanna, Paul Hoban, 12 phointe faighte aige siúd sa tsraithchomórtas i mbliana do Warwickshire, ag imirt i Roinn 3A agus an-obair ar fad déanta aige siúd. Maidir leis na tosaithe ansan, Niall McKenna, uimhir 12 a bheidh ar a dhroim siúd, coimeádaimis súil ghéar air siúd. Gearóid McGrath, an réiteoir anseo inniu i bPáirc an Chrócaigh. Gearóid ó Loch Garman, ón chlub Naomh Séamus i Loch Garman agus an fheadóg séidte ar aghaidh linn agus mar a dúras níos túisce, Warwickshire na geansaithe bán á chaitheamh acu san. Agus ana-thús leis an gcluiche ag an Warwickshire agus ag Shane Caulfield, an fear san i lár an ghoirt, scór maith, tús iontach ó Warwickshire. Sea, gan dabht, cad é mar scór ansin nuair a bhris sé amach chuige, d'iompaigh sé go tapaidh agus cé go raibh beirt imreoirí Dhún na nGall ag teacht isteach air ag iarraidh tackle a chur air, níor chuir siad isteach ná amach air, ard-scór uaidh. Scór uaidh go deimhin agus dála an scéil, athrú amháin ansan ar fhoireann Warwickshire, cím uimhir 19 sin, Donal Nugent. So sin athrú fíordhéanach agus mé ag féachaint fúm anso, n'fheadar an mb'fhéidir gurb é Conor Robbins uimhir 10 ná thosnaíonn, ná fuil ag tosnú do Warwickshire. Agus an ceann san curtha ar fóraoil, an ceann san tógtha ag Paul Hoban. Ní minic a chíonn tú é siúd ag cur cinn ar fóraoil ach mar deirim, déanfaidh mé iarracht a chinntiú cé ná fuil ag tosnú do Warwickshire ach cinnte Donal Nugent le uimhir 19 ar a dhroim siúd istigh ón tús. Ceann san a briseadh agus briseann sé sin i dtreo Declan Coulter. Coulter ag léim isteach ar bháide. Coulter á bhualadh san agus á chur idir na cuaillí. Freagra maith ó Dhún na nGall, freagra iontach ó Declan Coulter. Gan dabht sin ceann de na fáthanna go bhfuil seisean ar cheann de na scórálaithe is mó atá acu. Cúl agus 13 chúilín faighte aige roimh an gcluiche leathcheannais ar chor ar bith, ardscórálaí. An-ghabháil in airde san aer ansan aige Shane Caulfield, pointe faighte aige go dtí so. Ana-ghabháil ón bpoc amach san ach an ceann san tiomáinte ar chlé is ar fóraoil agus an tarna ceann mar sea ar fóraoil do Warwickshire. Cheapas go bhfaca mé uimhir 10 do Chill Dara tamall ar do Warwickshire timpeall líne. Bhuel tá, cím ansan uimhir 10 so tá Conor Robbins ann so. 15 b'fhéidir, 13. Déanfaimid iarracht é a dhéanamh amach is tiocfaimid thar n-ais chugaibh ach. Níor chualamar tada roimh ré faoi. Níor dhein. Athrú déanach ansan ó Warwickshire, ó Tony Joyce, bainisteoir na foirne. Agus chífimid. Bígí linn. Scil ar scór anso an uair seo, Davin Flynn, fear Thiobraid Árann, a imríonn le Ros Cré. Iarimreoir mionúir do Thiobraid Árann. Tús ró-iontach é sin, mar a bhíos a rá, tá 4.29 faighte go dtí so i mbliana aige. 2-11 sa chluiche leathcheannais i gcoinne Muineacháin ach an ceann san curtha ar chlé aige. Bheadh díomá, bheadh díomá air ó thaobh an gceann san, bhí sé ag súil leis an gceann san a chur thar an dtrasnán, ceapaim. Ansan a briseadh Ciarán Finn. Ciarán Finn féachaint chun cinn, ceann mór groí ard. Deacair an ceann san a léamh, go háirithe sna cuinsí so agus an ghrian ag taitneamh. Idir na himreoirí ar fad ach éiríonn leo agus ar deireadh éiríonn le Paul Hoban an ceann san a ghlanadh go dtí Caulfield. Caulfield anois á bhualadh san i mbéal an bháide. Cá mbrisfidh sí seo? Bhuel, brisfidh sí agus ceann saor agus, bhuel, ar deireadh, ar deireadh, cheapas go raibh an jab déanta ag Seán McVeigh, an leathchúlaí láir do Dhún na nGall, ach sciorr an sliotar uaidh. Címid anseo é. Sciorr sé uaidh agus ansan bhí iarracht ansan, rinne, rinne an cúl báire go han-mhaith ansan, Paul Burns ansan, rinne sé go han-mhaith chun teagmháil a dhéanamh air agus é a chur amach thar an líne. 65 méadar anois ag Warwickshire á dtógáil ag Paul Hoban. Baile Locha Riach ansan. Sé chúilín mar sin scóráilte ag Hoban roimhe seo. Hoban ag cromadh, Hoban á bhualadh. An t-aicsean déanta aige siúd agus tús maith leis an gcluiche seo gan mhitheach. Ceithre neomat nó mar sin, 3 phointe ón dá fhoireann. Agus thosaigh an aimsir arís, chéad uair riamh, 3 fhoireann ó Shasana san iomaíocht anseo inniu sa trí chluiche ceannais ach gan aon chorn tugtha abhaile leo go dtí seo. An éireoidh le Warwickshire an scéal san a aistriú? An iarracht ar scór ansan agus an scór faighte. An ceann san go maith sin sin Devin Flynn ansan fear a chaill cúilín ó phoc saor tamaillín ó shin ach níor chaill sé an deis san ar chor ar bith. Sin an chéad chúilín uaidh siúd ón imirt. 2 chúilín an taobh. An fheadóg séidte arís ansan ag Gearóid McGrath. Saor a bheidh ann arís. Saor a bheidh ann do Warwickshire. Dócha go b'fhéidir go b'é Hoban arís a thógfaidh an ceann seo. Cé a thiocfaidh sall? Ana-bhliain ar fad ag Warwickshire. Roinn 3A, aon chluiche buaite acu, feabhas ar fad. Ní Hoban in aon chor atá á thógaint seo dála an scéil ach Niall McKenna, 2.39 faighte aige siúd sa tsraithchomórtas i mbliana. McKenna anois, cromadh, ardaíonn sé, buaileann sé agus tá sé sin déanta go slachtmhar, go cruinn. Tá Warwickshire imithe chun cinn anseo i bPáirc an Chrócaigh. Sea, bhuel, fuair siad an chéad scór ansin ó Shane Caulfield, fear lár páirce. 2 scór eile faighte acu, 2 chúilín eile faighte acu, ceann amháin ó poc 65 méadar, an ceann san ó Niall McKenna ansan. Tús deas curtha ag Warwickshire leis lena gcuid iarrachtaí anseo. Fheadóg séidte. Pocanna saor feicthe againn. Ansan Niall McKenna, mar a bhíos a rá, contúirteach ar fad sa tsraithchomórtas do Warwickshire, 2.39 faighte aige siúd, 31 pointe faighte ansan aige. Craobhchomórtas Nicky Rackard go dtí seo i mbliana. Féachaint anois ar Davin Flynn, ceann amháin curtha ar fóraoil aige níos luaithe, ceann eile faighte aige ón imirt. Flynn ag cromadh, Flynn á bhualadh agus ó, ceann eile curtha ar fóraoil aige, ceann ar chlé, ceann ar dheis. Ceart go leor mar tá stíl an-dheas aige chun pocanna saora a thógáil ach nuair a bhíonn an cruinneas in easnamh is cuma faoin stíl ach an toradh. Ag an turas don gcúl báire anseo, Philip Crean sa bháide do Warwickshire. Camán nua faighte aige. Is ar aghaidh leis an imirt. Amach mór ansan ó Chrean agus an ceann seo a bhriseadh agus ag rith leis agus ag rith go maith tá Kennedy, Kennedy ag rith leis ag tabhairt fé scór agus scór breá ansan ó Kennedy. Ní raibh sé róshásta le roinnt de na hiarrachtaí a tháinig ó imreoirí ó Dhún na nGall ach scór mar sin féin. Cad é mar luas a thaispeáin sé ansin agus scil chun an sliotar a cheansú agus briseadh saor ó na cosantóirí ansan agus an-chríoch leis, ardscór ansin ó Kennedy ansin, an leath-thosaí láir. An bhfuil Kennedy tabhairt amach don réiteoir Gearóid McGrath? Ceart tabhairt do McGrath. Dúirt sé leis, bhí sé alright, bhí sé treabhadh leat. Amach chun cinn. Aon ghá an fheadóg a shéideadh agus fuairis do scór. Ar aghaidh linn, leaid. Go deas ansan aige Caulfield. Caulfield ansan á chur san isteach sa chúinne i dtreo Gary Lennon. Gary Lennon ag cromadh, ceann aige siúd os comhair Stephen Gillespie. Gillespie ansan ag teacht trasna air. Cúnamh faighte aige ó Danny Cullen, captaen Dhún na nGall. Láimh ansan trasna ó Nugent. Agus, bhuel, cad é mar thaispeántas de scóranna atá feicthe againn go dtí san agus an ceann san ó Shane Caulfield, an tarna ceann uaidh siúd inniu. Gan dabht, bhuel, chonaiceamar Shane ag fáil an chéad scór tar éis 10 soicind nó mar sin den chluiche agus cad é sin mar scór uaidh, an darna cúilín a fuair sé inniu. Ana, ana scór ar fad uaidh. Tá breá oscailte go dtí so ó cheann na páirce, Caulfield arís á thabhairt san. Buaite go deas istigh sa chúinne aige Lennon. Lennon arís ag féachaint chun cinn, cúnamh faighte aige ó Niall McKenna. McKenna ag féachaint chun cinn. McKenna le iarracht eile, le scór eile! Tá 2 chinn curtha amú ag Warwickshire ach sin sé phointe gleoite ón gcontae chéanna. Gan dabht ní raibh aon dabht ina aigne go raibh sé chun tabhairt faoi scór nuair a fuair sé an deis sin. Fuair sé pas álainn ansin, bhí beagán spáis aige. Agus bhí an t-am aige chun tabhairt faoi scór agus d'éirigh leis an sprioc a aimsiú gan stró ar bith. 8 bpointe ar fad atá faighte tar éis 9 nóimeat i bPáirc an Chrócaigh agus briseadh mar seo atá ag teastáil ó Dhún na nGall. Tá 6 phointe géillte acu tar éis 9 nóimeat agus sin é Seán McVeigh atá sínte agus cóir leighis á chur air siúd. B'fhéidir go n-éireoidh le Dún na nGall dá bharr san, b'fhéidir. Stop a chur leis an rithim ó Warwickshire, Paul Burns leis an bpoc amach in airde le Niall Kennedy ó Warwickshire. Briseann sé an ceann san. Anois ceann ard arís. Deacair é sin a léamh ach níor cheart tabhairt do Bernard Lafferty do Dhún na nGall. Dhein sé go maith i dtosach báire ach ansan bhris sé uaidh. Paul Hogan. Arís iad a d'iarraidh Lennon a aimsiú. Uair san déanta go maith ag Stephen Gillespie. Cúnamh faighte aige ansan ó Sean McVeigh. Trasna le Davin Flynn, uimhir 15 ar a dhroim siúd. Sonc agus foul ach ar aghaidh leis an imirt. Agus ní bheidh ann ach poc sleasa, is dóigh liom. Ní dóigh liom go mbeidh mórán eile ann ach poc sleasa ag deireadh an lae. An-chuid imeartha ansin cóngarach don taobhlíne ar an taobh thall den pháirc. An chuid is mó den aicsean ar an taobh thall den pháirc sin, an chuid is faide uainn. Níl radharc na súl fé mar a bhí éiscile na ghearradh ar fad ansan agus tá sé sin tomhaiste agus, bhuel, cad é mar scil, cad é mar scór aimsithe ansan. Sin ceann de na scileanna is na scóranna is fearr a fheicfidh tú i bPáirc an Chrócaigh. Ó aon chlub, ó aon imreoir. Go leor ana-phoc sleasa ar fad ar fad ansin. Ceann tábhachtach ansin do Dhún na nGall. Buaite isteach go maith ag Michael O'Regan. Go deas aige anois Peadar Scally. Coimhlint deas ansan fúinn. McVeigh uimhir 6 do Dhún na nGall agus Gary Lennon. Neart den sliotar feicthe ag Gary Lennon sa chúinne san do Warwickshire. N'fheadar an bhfuil cinneadh déanta ag Mickey McCann, bainisteoir Dhún na nGall, Seán McVeigh a chur isteach air agus súil níos géire a choimeád air. Ar poc sleasa ar an taobh seo den pháirc anois agus é á dtógáil ansin ag Paul Uniacke atá chun an ceann san a thógáil. Glanta amach agus gearrtha amach. Agus déanta go maith arís ag Michael O'Regan. Michael Kennedy. Captaen Warwickshire. Nugent san uimhir 19 ar a dhroim siúd agus blocáilte aige. Ní raibh mórán suim ag Nugent an blocáil céanna a dhéanamh ach pé scéal d'éirigh leis feall cinnte ansan. Sonc mór faighte sa dhroim aige John Collins ó Warwickshire. An fheadóg séidte ag Gearóid McGrath agus poc saor a bheidh ann agus is dóigh liom gurb é Niall McKenna a thógfaidh an ceann seo. Gach seans go bhfuil an ceart agat, Mharcas, agus deis eile anois acu chun cúilín eile a chur ar chlár na scór ansan. Niall McKenna imithe trasna chun an ceann seo a thógáil. Bhí an-chruinn leis an chéad leis an chéad cheann a thóg sé tamaillín ó shin. Dúil go n-éireoidh leis an sprioc a aimsiú an babhta seo freisin. McKenna mar sea. Bualadh san agus an aicsean déanta aige iontach ar fad ó Niall McKenna. Sin 7 bpointe anois faighte ag Warwickshire is gan imithe ach 12 neomataí nó mar sin. Tá sé soiléir go bhfuil siad socraithe isteach go maith sa chluiche anseo. Deis eile acu anois. Deis eile, scór eile agus an fear céanna, Niall McKenna. Agus Mickey McCann, bainisteoir Dhún na nGall agus foireann Dhún na nGall trí chéile, Pat, caithfidh siad rud éigin a dhéanamh chun stop a chur leis an sruth seo. Tá siad an-láidir ansin, Warwickshire, thart ar lár na páirce ag na leathchúlaithe. Tá siad ag déanamh go han-mhaith ansin. Tá siad ag iompú gach rud thar n-ais ansin isteach ar chosantóirí Dhún na nGall agus é á dhéanamh arís acu. Pas gleoite ó Caulfield ansan i dtreo Robbins agus Robbins arís! I mean tá siad ag féachaint an imirt ar fad chomh fuirist, chomh éasca ach tá siad chomh cruinn leis na pasanna. Nuair a fhaigheann tú nuair a fhaigheann tú tréimhse gcluichí nuair a bhíonn tú i gceannas ar chúrsaí caithfear é sin a chur ar chlár na scór agus tá sé sin á dhéanamh anseo anois ag Warwickshire. Taispeántas an-mhaith ar fad Hoban anseo. Bhí an buntáiste is dóigh liom le Hoban an uair san a bhfuair sé do chamán sa chlogad. Agus an fheadóg séidte ag Gearóid McGrath agus shamhlófá, go háirithe de go bhfuil Niall McKenna ag bualadh an liathróid anseo inniu i bPáirc an Chrócaigh, is deis é seo a gheobhaidh sé. Beidh muinín aige as pé scéal é. Más rud é go n-éireoidh leis, bheadh sé an-mhaith ar fad ar fad más rud é go n-éireoidh leo 10 gcúilín a bheith acu ar chlár na scór taobh istigh de cheathrú uair an chloig. Ach tá 9 gcúilín scóráilte acu cheana féin, farasbarr sé chúilín eatarthu. Cromann sé, buaileann sé agus, bhuel, an ceann san curtha ar fóraoil acu ach sin ráta scórála dochreidte le 9 neomat anuas, 7 bpointe faighte ag Warwickshire. Iad 100% in uachtar ar chúrsaí go dtí seo ar aon nós agus beidh sé thar a bheith tábhachtach do Dhún na nGall an taoide a chasadh más féidir leo agus sin déanta ansin ag Ronan McDermott, an leathchúlaí ar clé ansin. D'éirigh leis breith ar an sliotar agus tháinig na cosantóirí isteach go láidir air, Donnacha Kennedy agus Shane Caulfield, agus rinne siad calaois air. Réiteoir Gearóid McGrath ag caint leis agus an cárta buí san bronnta ar Shane Caulfield. Sin 2 phointe. faighte go dtí seo inniu aige. Is díomách go bhfuil an cárta buí san faighte aige chomh luath sa chluiche. Iarracht san ansan ó Declan Coulter agus Declan Coulter tomhaiste go deas aige siúd agus an scór san faighte aige Declan Coulter ó Chlub Setanta. Gan dabht, bhuel níl aon leisce ar na réiteoirí cártaí a thaispeáint anseo inniu agus chonaiceamar an iomarca díobh b'fhéidir sa chluiche roimhe seo agus tá súil agam nach mbeidh an scéal mar an gcéanna sa cheann seo. Cosantóirí Dhún na nGall ag déanamh go maith an ionsaí sin a bhriseadh suas, níl sé glanta amach acu go fóill. Pádraig Doherty an lánchúlaí ar dheis againn go maith an uair san. Fear é sin mar obair an lántosach agus leatosach láir Warwickshire, Paul Uniacke agus Niall Kennedy. Gach rud ar siúl acu san le díreach stop a chur leis sin. Ansan cheapas féin ar Chiarán Flynn agus riail an bhuntáiste á imirt agus an fheadóg séidte. Sea, sin réiteoir anois, thug sé seans dóibh rud éigin a dhéanamh as agus nuair nár éirigh leis é sin a dhéanamh, bhí calaois ann ceart go leor, timpiste i ndáiríre ach bronnadh poc saor air ag an deireadh agus ní dóigh liom go mbeadh aon argóint ag éinne faoi sin. Beidh siad ag súil le scór ó Davin Flynn an babhta seo. Davin, 2 cheann curtha ar fóraoil aige ó phocanna saoire agus ceann eile tiomáinte aige ar dheis is ar fóraoil. Pat, níl rudaí ag dul i gceart do Davin Flynn anseo inniu go dtí seo. Níl an radar ag feidhmiú. ar chor ar bith dó agus b'fhéidir go bhfuil sé in am na pocanna saora a thabhairt do dhuine éigin eile. B'fhéidir go bhfuil duine éigin eile fós chun pocanna saora a thógáil. Declan Coulter, Tá 2 phointe faighte ag Declan Coulter go dtí seo inniu. Ceann acu san ó phoc saor agus bhí Pat ag rá b'fhéidir i gceart na deiseanna san a thabhairt do Coulter. Dabht ná gur imreoir d'ardchaighdeán é Davin Flynn ach 3 chinn anois curtha amú go mbeifeá ag súil le go ngeobhadh sé. Well done Mick, well done boy! Sin an rud aisteach faoi, ní raibh aon rud an-dheacair faoi aon cheann acu siúd agus go háirithe an ceann deireanach a bhí níos cóngaraí don gcúl ná aon cheann eile acu. Ach ar aon nós, seans ag Warwickshire. Bhí ansan le Paul Uniacke an lántosach do Warwickshire. An cheart a thabhairt do Phádraic Doherty agus Christopher McDermott. Tá siad ag feidhmiú go maith istigh ansin agus Doherty faoi bhrú ag teacht amach ansan ach fós choimeád sé greim ar an sliotar agus fuair sé an buille saor ansan. Cruinn ansan i dtreo Jerry Gilmore buaite aige siúd. Tá fós amach leis Gilmore, scil deas! Ceann eile ar chlé is ar fóraoil. Is mór an trua nach bhfaca sé go raibh duine dá chomhleacaithe ina aonar beagnach os comhair an chúil ansan. B'fhéidir gurb é, nílim cinnte cé a bhí ann ach b'fhéidir Davin Flynn a bhí ann, nílim 100% cinnte. Dúirt séidte arís ansan. Tá b'fhéidir, yeah, an lámh clé b'fhéidir ag teacht trasna ansan. Beagáinín timpeall ar a mhuineál ceart go leor ach bhí siad sort ceangailte suas ina chéile an bheirt acu. Jamesie Donnelly ansan ó Dhún na nGall ag teacht trasna ar Niall Kennedy. Toradh air sin ar fad ná Niall McKenna. Brú féin. Gach aon rud á thomhais aige, an ghaoth. Álainn aige. Go hiondúil toradh iontach ar an stíl céanna agus scór eile ansan do Niall McKenna, 5 cinn ar fad faighte go dtí seo anois aige anso i bPáirc an Chrócaigh. Gan aon cheann caillte aige go dtí seo agus sin an contrártha ar fad ar an taobh eile den scéal nuair atá 3 cinn caillte ag Davin Flynn istigh sa chúinne. Davin Flynn anois. Ceann eile curtha amú ansan. Agus cíonn tú ansan, tá an ghob dearg ar Flynn leis féin. Caithfidh sé a bheith níos cruinne. Tá siad ag súil le níos mó uaidh. Gan dabht sin 4 chinn caillte aige siúd go dtí seo, 3 chinn ó na pocanna saora, an ceann san ón imirt. Arís i gcomhthéacs imirt Warwickshire. Gur go bhfuil aon rud in aon chor á chur amú acu. Gan trácht ar thabhairt fé scór ach na pasanna láimhe, na pasanna gearra, na cinn fada á chur isteach acu i dtreo leithéidí Kelvin McGee, Paul Uniacke agus Gary Lennon. Gabh mo leithscéal, ní McGee ach Donal Nugent atá istigh ansan. 19 ar a dhroim siúd do Warwickshire. Ach cruinneas i gceist le gach aon rud atá Warwickshire ag déanamh. Mar sea, nuair a fhaigheann Dún na nGall na deiseanna san ó Davin Flynn nó pé duine eile, caithfidh siad iad a thógaint. Le caint fé deiseanna a thógaint, sin scór inspioráideach ó Declan Coulter. 3 phointe anois atá faighte inniu ag Coulter agus sin fear atá ag seasamh a fhóid. Agus ó bhí sé sin go hiontach ar fad ar fad, thuig sé go raibh scór ag teastáil go dóite uathu agus d'éirigh leis é féin a chur isteach i lár an aonaigh agus é sin a dhéanamh dóibh. Arís, beag an rithim atá leis an gcluiche seo, an fheadóg séidte arís ag Gearóid McGrath. Poc saor a bheidh ann do Dhún na nGall. Ceann san buailte aige Seán McVeigh. McVeigh a d'iarraidh Flynn a dh'aimsiú. Flynn amach in airde. Briseann sé seo. Flynn ag dul isteach leis an mbróig. Ní éiríonn leis áfach. Tá sé fós aige. Anois cromann sé, piocann sé suas an camán. Ach níos tábhachtaí ná san, tá an sliotar ag agus an bhfuil an scór faighte ag Coulter. Éiginnteacht ansan i measc na maor cúil ach is dóigh liom go bhfuilimid ag dul i dtreo Hawkeye. B'é sin an cinneadh atá déanta acu. Ceapas go bhfuil an ceart agat. Agus ar chlé is ar fóraoil níl a bheidh ann. Cinneadh ceart déanta ag na maoir cúil ansan. Agus mí-ádh le Coulter. 3 phointe faighte go dtí san aige. Sin an séú ceann atá curtha ar strae anois ag Dún na nGall. Scéal an chluiche ó thaobh Dhún na nGall de go dtí seo. Gillespie amach leis, pas láimhe i dtreo McDermott, McDermott chun a chur san ar aghaidh is ansin iarracht Gilmore a dh'aimsiú an lántosach ach ina choinne san Donncha Kennedy ó Warwickshire. Teacht trasna air ach caillte ansan aige Warwickshire. Leis an pas san trasna an ghoirt i dtreo Ciarán Finn. Finn ag cromadh, ceann aige siúd. Gualainn breá mór faighte aige agus Peadar Scally breá sásta leis féin is canathaobh ná beadh. Tháinig sé isteach go láidir air ceart go leor agus cheapas go raibh an ceann sin féaráilte go leor, gualainn ar ghualainn nó an rud is cóngaraí dó. Agus Ciarán Finn curtha amach thar an taobhlíne agus poc sleasa buaite aige do Warwickshire ansin á dtógáil ag Paul Hoban. Hoban mar sea. Cromadh. Brú féin. Chun cinn. Seo. Briseadh sí. Go Danny Cullen, captaen Dhún na nGall, agus é d'iarraidh an ceann san a chur isteach i dtreo Gilmore. Buaite aige Gilmore. Robbins a d'iarraidh stop a chur leis siúd anois. Cuireann sé an ceann san trasna. Paul Hoban arís go mór san imirt. Píosa pé scéal é do Warwickshire. Donnelly. Switch Ó Danny Cullen, Cullen anois, anois spás agus am aige Declan Coulter agus ní féidir leat spás nó am a thabhairt don bhfear seo arís. Iontach ar fad ó Coulter. Gan dabht sin an ceathrú ceann uaidh siúd, an tríú ceann ón imirt. Fuair sé pas láimhe deas ansan agus bhí go leor spáis aige. Thug sé faoi scór. Cad é sin mar chruinneas uaidh. Ceann amháin ó bhuille saor, 3 chinn ón imirt, 4 chinn ó Coulter in iomlán. Dún na nGall arís beagáinín níos fearr le tamaillín anuas, an 3 phointe anois á faighte acu le 8 nóiméad nó mar sin. Agus tar éis socrú isteach sa chluiche níos fearr anois le cúpla nóiméad anuas. Fós an farasbarr san ag Warwickshire tar éis an tús spleodrach a bhí acu, 9 bpointe faighte acu tar éis 14 nóiméad. Deirim ó shin i leith, Dún na nGall tar éis teacht thar n-ais. An-chreidiúint ar fad do Declan Coulter, 3 chinn acu san faighte aige le 10 nóiméad anuas nó mar sin. Gan dabht, níl aon dabht ach más rud é gur éirigh le Devin Flynn cuid de na seansanna a chaill sé a chur thar an dtrasnán, ní bheadh eatarthu, b'fhéidir, ach cúilín nó dhó. Sleasa mar sea do Dhún na nGall, do Gerry Gilmore. Na Seamróga. Gilmore ag féachaint chun cinn. Sé fé scór. Tiocfaidh sí sin isteach ó Gerry Gilmore. Ó, scór aoibhinn ar fad, an tarna poc sleasa scóráilte anseo do Dhún na nGall inniu. Cad é sin ceann amháin ón taobhlíne ar an taobh eile den scéal, den pháirc, ba cheart dom a rá, agus cad é sin mar thaispeántas ó phocanna sleasa ó Gerry Gilmore. Tháinig sé trasna na páirce, d'éirigh leis an pas ceann a imirt an taobh seo den pháirc. Bainte amach ansan aige Seán McVeigh. Devin Flynn amach in airde. Ar Flynn agus an fheadóg séidte. Agus, bhuel, címid anois cad a dhéanfaidh Devin Flynn. An dtógfaidh sé an ceann seo? Ní dhéanfaidh. Is dóigh liom go dtiocfaidh an ceann seo a dh'fhágaint ina dhiaidh agus gurb é Declan Coulter a thógfaidh an ceann seo. Bhuel, b'fhéidir gurb é sin an rud is stuama freisin mar ní dóigh liom go mbeadh a mhuinín an-mhaith anois ag Flynn agus an rud faoi Coulter ná go bhfuil sé ag imirt go maith agus an ceann san curtha thar an dtrasnán aige. Sin an cúigiú cúilín uaidh. Bhuel, bhí sé phointe eatarthu tamaillín ó shin. Níl eatarthu anois ach an dá phointe agus muid ag druidim i dtreo leath ama. Ana-theacht aniar ar fad ó Dhún na nGall. Níl aon dabht ach go bhfuil siad socraithe isteach san imirt i bhfad níos fearr ná mar a bhí agus ag teacht amach arís Seán McVeigh a sheol ionsaí dóibh. Paul Uniacke. An lántosach do Warwickshire ag treabhadh leis. Arís an fheadóg séidte, riail an bhuntáiste ag Uniacke. Cé go bhfuil rud éigin eile ag cur as don réiteoir agus maor taobhlíne. Is dóigh liom gurb é Pádraig Doherty, ní hé go leithscéal ach Ronan McDermott. Ansan agus an cárta buí mar sea á bhronnadh anso inniu. Cárta buí eile bronnta ansan ar Ronan McDermott ó Dhún na nGall. Agus címid an eachtra san arís, Pat. Thóg sé isteach láidir go leor air ach le fírinne a rá níor chuir sé isteach ná amach ar Uniacke ansan, fear mór groí agus ní dóigh liom gur mhothaigh sé mórán den dúshlán fisiciúil sin ar chor ar bith. Cárta buí bronnta ar Shane Caulfield níos luaithe ó Warwickshire. Ceann faighte ansan aige Ronan McDermott agus Hawkeye ag teastáil arís. Tá don tarna huair anseo inniu. Cinneadh cinniúnach a thabhairt dúinn ar an iarracht san ó Niall McKenna. Agus laistigh, tá. Tá. Tá go leor. Ceann eile scóráilte ansin ag Niall McKenna. Ceithre cinn scóráilte aige ó na pocanna saora go dtí seo, dhá cheann ón imirt, sé cinn in iomlán. Ana-thaispeántas uaidh siúd sa chéad leathuair a chloig. Arís tábhachtach ó thaobh Warwickshire de, an scór san a dh'fháilt, ceithre phointe as a chéile faighte aige Dún na nGall agus muid ag féachaint ar an iarracht san ó Chiarán Mathewson, tiomáinte ar dheis aige siúd. Is mór an trua nár éirigh leis an ceann san a scóráil. Bhris sé, rith sé go cliste agus bhris an sliotar síos chuige go hálainn ach chaill sé an deis. Scally ag bualadh an sliotar san is é a d'iarraidh Gary Lennon a dh'aimsiú. Gary Lennon a bhí feiceálach go maith luath sa chluiche ach mórán feicthe againn ó Lennon le tamaillín anuas. Láthair dul isteach lena cheart a thabhairt ach iarracht eile ar fóraoil mar sea ó Warwickshire. Cinn ar fad curtha ar fóraoil go dtí so ag foireann Tony Joyce. Ón taobhlíne, Uniacke, Uniacke ag tabhairt fé scór. Uniacke, droch-chinneadh ansan uaidh, uillinn fíorghéar agus íde béil faighte aige ón lucht bainistíochta, ó na roghnóirí a bhí thall ansan ar an dtaobh thall. Chaith siad tamall istigh i lár an chéad leath ansin agus ní raibh siad ábalta ceann a chur amú agus anois tá siad tar éis cúpla deis a chailliúint taobh istigh de chúpla nóiméad ansan. Deas ag Pádraig Doherty Jamesie Donnelly a dh'aimsiú. Ansan ar an gcaoi chéanna Peadar Scally. Cúpla uair go bhfuil Scally feicthe againn. Camán briste ansan aige Niall McKenna. D'fhéadfadh a bheith lánsiúráilte go bhfuil an tarna is an tríú, b'fhéidir fiú an ceathrú camán ar an dtaobhlíne aige. Cinnte sall leis. Thóg Niall McKenna camán eile. Saor eile do Dhún na nGall agus arís an réiteoir i mbun cainte, Michael O'Regan. Isteach sa leabhar. Sin an ócáid, sin an tríú cárta buí anois bronnta. Gearóid McGrath. Címid anseo arís é. Tháinig sé isteach ar Rian faoi lámh airde go leor thart ar a mhuineál ansin. Ní dóigh liom go bhfuil aon chúis gearáin aige ar chor ar bith, beagáinín dainséarach ansan. Tugtar fógraí fada ach gan é a bheith cruinn. Agus ar shlí sin scéal an chéad leath go dtí so. I mean, tús iontach ag Warwickshire ach dá mbeadh Dún na nGall tar éis roinnt dos na deiseanna san a thapú luath sa chluiche, Pat. Bheadh an cluiche seo i bhfad níos cóngaraí. É sin ráite, níl eatarthu ach 3 phointe. Níl, níl ach sin é an t-ochtú ceann atá curtha amú ansan ag Dún na nGall go dtí seo. Eoghan Finn a d'iarraidh an ceann san a dh'fháilt. Déanta go maith ag Dean Bruen. Faighte aige ag Paul Hogan. Hogan anois. Bualadh an sliotar fós ag rith leis. Faighte arís aige Dún na nGall. Faighte aige Lennon. Is iarracht ar scór ó Gary Lennon. Ach an iarracht ar fóraoil amach chun cinn anseo do Warwickshire. Níos mó is níos mó le tamaillín anuas. Agus an. gcúl báire réidh chun an poc amach a thógaint go tapaidh ansan. Ansan ag Ciarán, Ciarán Finn. Bheadh aon rud i gceart ach ansan níor éirigh leis greim a choimeád ar an sliotar. Sciorr sé as a láimh ag an nóiméad cinniúnach ansan agus é ag rith i dtreo an taobhlíne. Paul Hoban mar sea. Rogha níos fearr taobh thiar an cliathánach. Níl, téann sé isteach. Ceann go deas ansan aige Gary Lennon. Ansan leis an gciotóig. Cuireann sé an sliotar sall i dtreo Conor Robbins. Feall air siúd. Beidh iarracht eile anseo, shamhlófá, ó Niall McKenna. Ciarán Matheson a bhí ciontach ansan. Bhí an bheirt acu sna hadhairc ar a chéile ceart go leor agus iad ag iomrascáil ansan agus chríochnaigh Matheson ar an talamh. Ach deis eile anois gan dabht ag Niall McKenna chun cur lena lena chuid scóranna anseo sa chéad leath. McKenna ceann a thógaint lucht oiliúna ón dá fhoireann ag tapú an deis agus uisce agus eile a bheadh á n-ól acu á chaitheamh isteach. Ceann san tógtha aige agus an ceann san curtha idir na cuaillí aige Niall McKenna. Arís na cúinsí go diail ar fad anseo i bPáirc an Chrócaigh ach ana-the ar fad agus na clogaid orthu gan dabht, neart uisce de dhíth orthu. Gan dabht nuair a thagann an samhradh ní go minic a fhaighimid aimsir chomh hálainn leis seo so tá sé go hiontach do na himreoirí ach deacair orthu ar shlí éigin eile. Lennon. Maith aige arís os comhair Stephen Gillespie. Fógraí ard i mbéal a' bháide iad a d'iarraidh b'fhéidir Donal Nugent a dh'fháilt. Déanta go maith ag líne lánchúil Dún na nGall. Buailte ansan aige Gavin Browne. Hoban, áfach, teacht amach leis. Hoban á bhualadh arís. Díomách le Warwickshire le tamaillín anuas, Pat. Bhí tús iontach acu. Gan dabht dúras bhí tréimhse acu ansin i lár an chéad leath nuair nach rabhadar ábalta aon deis a chailliúint ach anois tá cúrsaí aistrithe beagáinín agus ní raibh duine dá dtreoraí faoi bhois go 30 slat den chúl nuair a chuir Hoban an ceann san isteach agus é ina ghleic ag Hoban arís. An fheadóg séidte arís. Poc saor a bheidh ann do Warwickshire. Gearóid McGrath i mbun cainte le imreoir éigin ó Dhún na nGall ansan. Feiscint go díreach cé atá ann. É Jamesie Donnelly atá ann? Sé. B'fhéidir cárta buí eile teacht anseo agus sea go deimhin. 2 cheann mar sea bronnta ar imreoirí Dhún na nGall, 2 cheann bronnta ar imreoirí Warwickshire. Címid anseo Hoban d'iarraidh imeacht leis. Donnelly á tharrac chun talún. McKenna tar éis druidim siar, 70, 76, 77. Beagnach 80 slat amach ó chúl Phort Láirge ansan. McKenna á bhualadh san. McKenna ar dheis is ar fóraoil. É curtha amú aige. Sin an t-ochtú ceann atá curtha amú ag Warwickshire. An méid céanna curtha amú ag an dá thaobh ceapaim. Warwickshire agus an sin déanta agus Is dóigh liom gur 2 neomat am cúitimh a fógraíodh. Níor imríodh ach ceann amháin agus an slua ag tabhairt amach fé sin go raibh neomat eile fágtha. Ach pé scéal é, an fheadóg séidte ag Gearóid McGrath anseo i bPáirc an Chrócaigh ag leath ama. Tá 12 phointe ag Warwickshire, tá 8 bpointe ag Dún na nGall. Farasbarr 4 phointe idir na foirne agus, bhuel, an obair ar fad fós le déanamh ag Dún na nGall. Is 35 neomat acu an t-aicsean a dhéanamh, nós ag an aimsir. Beimid thar n-ais chugaibh tar éis an briseadh gearr seo. Agus fáilte romhaibh thar n-ais go dtí Páirc an Chrócaigh. Is Dún na nGall agus Warwickshire anseo ag leath ama. Farasbarr de cheithre phointe ag Warwickshire, 12 phointe acu san, 8 bpointe ag Dún na nGall. Muid ag féachaint fúinn anseo bhfuil aon athrú ar an dá fhoireann agus chífimid an bhfuil. Is an chéad leath a bhí againn ón dá fhoireann lena cheart tús iontach ó Warwickshire ansan tháinig Dún na nGall thar n-ais. Is rud a d'fhág 4 phointe idir na foirne ag leath ama. Is shamhlófá go dteastóidh ó Dhún na nGall a bheith níos fearr sa tarna leath seo. Lennon ansan do Warwickshire a d'iarraidh bróig a chur leis an sliotar san ach ina choinne san Danny Cullen do Dhún na nGall á chur san íseal agus á chur i dtreo an lántosach Jerry Gilmore. Gilmore fós imeacht leis. Tá Donncha Kennedy imeacht ina dhiaidh ach Gilmore fós isteach ar bháide agus sábháil ansan ó Philip Crean sa bháide. Ionsaí dainséarach ceart go leor. Chuaigh sé ruathar aonair istigh ansan agus d'éirigh le Warwickshire é a stopadh agus tuigeann Gilmore chomh maith le cách go bhfuil sé thar a bheith tábhachtach an chéad chúpla scór a fháil i dtús an dara leath. Chonaiceamar sa chluiche céanna cé chomh tábhachtach is atá sé nuair a fuair Cill Dara an chéad chúpla scór agus mhéadaigh siad an farasbarr a bhí eatarthu agus an tráth ar fad atá cúrsaí anseo, Dún na nGall ag iarraidh an farasbarr sin a dhúnadh beagáinín. Beagán ar bheagán. Ní tús ró-iontach é sin. Declan Coulter, ceann eile curtha ar fóraoil aige siúd sin 9 gcinn ar fad anois ar fóraoil do Dhún na nGall. Coulter, bhí an-mhaith ar fad sa chéad leath san, 4 phointe faighte aige siúd. Na pocanna saora cruinn ón imirt. Go ginearálta, cluiche maith imeartha aige. Trasna tógtha mar seo, an ghabháil san aer ag Matthewson. Isteach i mbéal an bháide agus bhuel, ba bheag nár imigh sé sin amach agus ar deireadh do dhein. Agus gur poc 65 a bheidh ann. Go poc 5 anseo. Tá san aon chor tá William Allen leis an gcinneadh san. Ar an gcaoi chéanna cheapas féin go mbuail sé sin Jerry Gilmore sula gcuaigh sé amach agus ar fóraoil ach an maor cúil an lámh in airde. Mar sea deis eile anseo do Declan Coulter ó chlub Setanta. Bearna san a laghdú. Ceann seo buailte níos ísle, an ceann seo buailte níos cruinne. Déanta go maith aige Coulter, 3 phointe eatarthu anois. Gan dabht sin an séú cúilín do Declan Coulter anseo. Cúpla seans caillte aige freisin ach sé cinn scóráilte aige sin an rud is tábhachtaí, 3 cinn de chúilíní idir na foirne. Ceann mór groí ard, dá mbrisfidh sí seo. Gavin Flynn feall air siúd. Agus arís, cúnamh Dé ó thaobh Flynn de. Seo ana-dhíomách b'fhéidir leis an taispeántas uaidh sa chéad leath. Tá 5 neomat anois roimis gur féidir leis dul i ngleic leis an gcluiche seo. Iarracht lorg éigin a dh'fhágaint ar an gcluiche céanna. Yeah, bhuel, bíonn laethanta mar sin ag na naoscairí go léir ó am go chéile, ach ba bhreá leis an lá mar sin a bheith aige lá éigin eile, b'fhéidir, seachas a bheith i bPáirc an Chrócaigh i gcluiche ceannais. Coulter mar sea, uillinn fíorghéar. Beag an difríocht do Coulter nuair atá sé i rithim agus i form fé mar atá an tarna pointe dó siúd sa tarna leath. Gan dabht is mór an bhuntáiste do Dhún na nGall go bhfuil fear cosúil le Coulter chun ábalta seasamh suas agus na pocanna saora a thógáil. Anois ar fad atá faighte ag Coulter. Casann Uniacke agus dainséarach an ceann san a chur isteach. Éiríonn leis. Pas thar n-ais ó Uniacke. Uniacke anois ag tabhairt fé scór ach beidh sé seo gearradh agus Burns sa bháide do Dhún na nGall. Pas láimhe. Tháinig Conor Robbins trasna ar an bpas san ach pé scéal é, Declan Coulter anois ag cromadh. Aimsithe aige siúd Peadar Scally d'iarraidh stop a chur leis. Scally súnc faighte aige sa dhronn. Ceapaim mar cúil gur poc saor a bhí ann. taobhlíne ceart go leor. Slí is carthannaí b'fhéidir chun cur síos a dhéanamh air. Kenna mar seo. Ceann curtha ar fóraoil aige seo ar an chéad leath. Deis aige anois maith a chur leis an tarna leath. Cumann a bhualadh san agus tá sé sin i mbéal an bháide agus ana-ghabháil ach ana-bhlocáil ansan chomh maith céanna. Cá mbrisfidh sí seo anois? Béal an bháide, Donal Nugent fós ag troid ach an-obair ar fad ó Seán McVeigh. Tosach báire leis an lámh clé láidir san ag dul in airde agus ansan a d'iarraidh é a ghlanadh agus arís an-bhlocáil eile ansan ó Danny Cullen. An ceann san ar Paul Uniacke. Uniacke fós amach leis. Uniacke eile d'iarraidh an pas íseal san feadh na talún. Bhí sé ag troid go tréan istigh ansin, sin Uniacke. An-bhlocáil ar fad ar fad ansan agus rinne Uniacke gach iarracht chun an sliotar a chur isteach sa chúinne ach bhí bhí ar dtús bhí beirt chosantóirí timpeall air, faoi dheireadh thiar thall bhí triúr acu agus chríochnaigh sé le poc deas ansin do do leaids Dhún na nGall anso á dtógáil ag Ciarán Matheson. Ag deas ansan ag Uniacke agus iarracht ansan Shane Caulfield a aimsiú. Caillte ag Caulfield seo chugainn Donncha Kennedy. Kennedy anois. Cursan isteach i dtreo an bháide ach arís Byrne sa bháide do Dhún na nGall. An dhó anois go bhfuil sé siúd tar éis sliotar a dh'fháilt agus déanta go maith aige. Doherty. An liathróid sin i dtreo Gilmore. Agus ansan cúnamh á dh'fháilt aige ó Cullen. Imeacht deas ansan agus ag tabhairt fé scór agus an scór san faighte. Bhuel Declan Coulter, Pat, tá sé tar éis cúpla scór inspioráideach, imirt inspioráideach ó thús an lae. Gan dabht, bhuel, fair play dó, tá sé tar éis Dún na nGall a tharraingt ar ais isteach sa chluiche seo mar bhí gach cuma ar an scéal go raibh an cluiche ag sleamhnú uaidh anois gan ach cúilín idir na foirne. Is an cluiche ag éirí ana-thaitneamhach. Sin déanta nach mór leis féin aige. Ana-chúpla scór. 3 scór anois ó Coulter ag tús an tarna leath. 5 cinn sa chéad leath agus feall ansan ar Coulter. Lámh clé, lámh ard, timpeall a mhuineál agus is dóigh liom gurb é Paul Hoban a bhí thíos leis sin, ab é? Nó William Allen b'fhéidir? Uimhir 2 ansan ceart go leor. William Allen, William Allen, yeah, ceart ar fad agat. Agus de ghnáth tugann an réiteoir cárta buí do rud mar sin ach ní raibh aon chamán ina lámh ach chuir sé lámh timpeall ar a mhuineál. John Collins ag fágáil na páirce anois do Warwickshire agus Kelvin McGee uimhir 13 ar a dhroim siúd a mbíodh é chun tosnú ach níor thosnaigh sé, thosaigh Donal Nugent in áit siúd. Bhuel, Kelvin, tá sé istigh anois agus creid é nó ná creid, tá anois deis ag Dún na nGall cluiche seo a chur ar chomhscór is tá sé déanta ag Declan Coulter agus má chreideann tú tar éis 14 neomataí bhí farasbarr sé phointe eatarthu Pat, táid ar chomhscór anois. Bhí gan dabht 12 cúilín scóráilte ag Dhún na nGall agus 9 gcúilín den méid sin faighte ag Coulter. Ana-thaispeántas cruinneasa uaidh siúd ó na pocanna saora agus ón imirt. Tony Joyce, bainisteoir Warwickshire, leis é féin agus a chuid roghnóirí, Gavin Duffy, John Gardner agus Michael Collins, beidh siad buartha ag an bpointe seo. 9 neomat nó mar sin imithe sa tarna leath gan aon scór faighte acu. Teastóidh uathu rud éigin a dhéanamh, aon rud a dhéanamh chun stop a chur le Dún na nGall mar ag an bpointe seo is Dún na nGall amháin atá sa chluiche ag tús an tarna leath. Seo chugainn anois Warwickshire, seo chugainn Lennon, Lennon a d'iarraidh an ceann san a chur trasna i dtreo Uniacke agus riail an bhuntáiste b'fhéidir. Gearóid McGrath an réiteoir, an fheadóg séidte aige. Puc saor bronnta orthu ceart go leor, seans éasca go leor. Bhí sé bhí sé ag iarraidh pas láimhe a chur amach chuige Uniacke ach tarraingíodh chun talún é. Agus ní raibh aon dabht faoin gcalaois ar chor ar bith. Agus ní dóigh liom go mbeidh mórán trioblóide ar Niall McKenna an ceann seo a chur thar an dtrasnán agus iad a chur chúilín chun tosaigh arís an chéad scór an chéad scór ó Warwickshire le tamall. Ceart go Patton, jab déanta ansan ag Niall McKenna, an chéad scór faighte acu sa tarna leath seo. Tarna leath, sea. Is 10 neomat. Bhíodar ag fanacht le fada don gceann san. Is b'fhéidir go dtabharfadh sé spreagadh dóibh. Caithfimid fanacht chun é sin a fheiceáil. Dún na nGall, an corn seo buaite acu i 2013 don uair dheiridh, an éireoidh leo é a bhuachaint 5 mbliana ina dhiaidh san? Warwickshire ina choinne san, bhuadar san Corn Lory Meagher an bhliain seo caite. Iontach an éacht é anois an cluiche ceannais seo a bheith sroichte acu bliain dár gcionn. Ó, an ceann san tar éis sciorradh agus b'fhéidir go mbeadh deis anseo ar scór agus bhí deis ann. Thapaigh sé an deis agus sin scór maith ó Bernard Lafferty ach botún a bhí ann ó Michael O'Regan. Botún ceart go leor agus tháinig an pas amach chuig Laverty ansin agus bhí seans ag O'Regan b'fhéidir é a ghlanadh amach ar dtús ach nuair a bhris sé síos chuige Lafferty níor chuir sé moill ar bith ar an sliotarach é a chur thar an dtrasnán agus anois Warwickshire. Ar an ionsaí agus seo chugainn McKenna, McKenna leis an iarracht, McKenna leis an scór agus fé mar a bhí ag tús an chéad leath, sár-imirt ón dá fhoireann, ceann ceann na páirce. Go raibh caighdeán na himeartha ag tosú ag feabhsú go mór. John McKenna an-chruinneas uaidh arís. Sin an naoú cúilín scóráilte aige siúd chomh maith, chomh maith le Declan Coulter an taobh eile. Coulter i gcoinne McKenna nach mór atá againn anseo i bPáirc an Chrócaigh. Ach tá na himreoirí eile ag déanamh a gcuid chomh maith. Glanta ansan. Buailte aige Shane Caulfield is é d'iarraidh líne lántosach a aimsiú. Déanta go deas ansan is go slachtmhar aige Doherty i dtreo McVeigh. McVeigh ansan ag scaoileadh agus á chur san isteach i dtreo Lafferty. Pointe faighte aige níos túisce. Lafferty, tá sé ag déanamh isteach ar bháide. Pas trasna an bháide i dtreo Coulter ach gearrtha amach ansan aige Philip Crean sa bháide do Warwickshire ach an dainséar fós ann. Tarrac is urchar! Gavin Browne ó Dhún na nGall! Á, Gavin Browne, bhí beirt ag teacht trasna air. Scaoil sé le urchar agus ní raibh aon tseans in aon chor aige Philip Crean. Sea, cad é sin mar scór? Scór a bhí ag teastáil go dóite ó Dhún na nGall le tamall agus cad é sin mar urchar isteach, ní raibh an cúl báire ábalta tada a dhéanamh faoi. Sáite i mbarr na heangachaí ansin agus Dún na nGall chun tosaigh. Bhuel, go díreach, Dún na nGall chun tosaigh agus sin é an chéad uair do Dhún na nGall imeacht chun tosaigh sa chluiche seo. Warwickshire a fuair an chéad phointe tar éis 10 soicind nó mar sin ó Shane Caulfield agus ó shin i leith tá siad tar éis imeacht leo agus, mar a deirim, don chéad uair inniu, Dún na nGall imithe chun cinn tar éis 47 neomat. Muid ag féachaint ansan ar Pháraic Doherty sínte, gortaithe, cóir leighis á chur air siúd ach caithfear an-chreidiúint ar fad a thabhairt d'fhoireann agus d'imreoirí Mickey McCann anseo, Pat Furey, imreoirí Dhún na nGall. Sea, gan dabht, mar ní raibh cuma maith ar chúrsaí ar chor ar bith timpeall 20 nóiméad nó mar sin imithe sa chéad leath. Ach diaidh ar ndiaidh tá siad tar éis teacht ar ais isteach san imirt go láidir. Tá siad socraithe síos agus níl siad ag cur an méid sin de dheiseanna amú. Mar sin an scéal, bhíodar ag cur deiseanna amú, deiseanna ba cheart dóibh a scóráil ó na pocanna saora agus ón imirt sa chéad cheathrú den chluiche, b'fhéidir. Ach tá sé sin athraithe ach fós tá siad imithe chun tosaigh den chéad uair ach fós níl eatarthu ach dhá chúilín. Agus 22 neomat fágtha sa chluiche seo, neart ama ag Warwickshire an ceann seo a bhuachan fós. Cíonn tú cé chomh díocasach is atá an dá fhoireann, cé chomh cróga. Imreoirí ón dá thaobh ag tarrac ar an sliotar ansan. Agus rudaí ag teacht isteach ansan, ní nó gabh mo leithscéal. Uimhir 10 ansan do Dhún na nGall, Ciarán Finn, cheapas go raibh sé ag fágáil na páirce ach nach sall chun breith anois go bhí sé. Comhrá eile anseo. Cárta buí agus cárta dearg! Shane Caulfield, an tarna cárta buí bronnta air siúd agus anois cárta dearg, bhuel, a leithéid de 90 soicind ó thaobh Dún na nGall de, báide i dtosach báire agus anois tá fear sa bhreis acu, Pat Fleury. Sea, gan dabht, bhuel, cinneadh cinniúnach ón réiteoir gan dabht, teacht chomh tapaidh san i ndiaidh an chúil do Dhún na nGall. Rúnaí atá á lorg againn. Féachaint ar uimhir 9 ansan mar ní fheicim céard a rinne sé ansan. Curtha ar fóraoil ansan arís i gcomhthéacs an chluiche seo. B'fhéidir go gcífimid arís anseo é. Bhuel, rinne sé teagmháil le duine d'imreoirí Dhún na nGall agus é ag dul thairis. Arís, ní dóigh liom go raibh cuma marfach nó aon rud air. Agus arís, i gcomhthéacs roinnt de na calaoisí eile á feic againn agus ní hé ná raibh poc saor tuillte ach pé scéal, fanfaimid leis seo, fanfaimid le Warwickshire. An chéad rud inniu Kelvin McGee a fheiscint san imirt tar éis dó teacht isteach ansan cúpla neomat ó shin. Dá mbrisfidh sí seo, go mbrisfidh sí agus ceansaithe go deas ar fad ansan aige Donal Nugent agus poc saor a bheidh ann do Warwickshire. Is fear Dhún na nGall sínte ansan go díreach leis an plé ann. Sínte ceart go leor, bhuaigh Niall McKenna, tháinig Niall McKenna isteach go láidir ar Ciarán Finn is dóigh. Ciarán Finn. Ach chríochnaigh sé ar an talamh ar aon nós. Bhí sé á chur ar Chiarán Finn le Donal Nugent a tháinig trasna air ach poc saor buaite ag Donal Nugent. Fós ag feitheamh ar Chiarán Finn. Trua an scéal go mbeidh sé ní cheart go leanfaidh sé ar aghaidh ag Ciarán anois. Cúl leis. Ag féachaint anois ar Niall McKenna. Sliotar ina láimh clé aige agus é ag cromadh is á shocrú féin. Arís an ghaoth á thomhais aige. Go cruinn le iarracht ón uillinn céanna tamaillín ó shin. Cromann sé, buaileann sé agus an aicsean déanta arís ag Niall McKenna agus níl eatarthu anois ach an t-aon phointe amháin arís. Gan dabht a dheichiú scór faighte ansin ag McKenna. Ceann eile ó bhuille saor, mar aon le 3 cinn faighte ón imirt. Imreoir fíorthábhachtach do Warwickshire. 11 nóiméad nó mar sin fágtha anseo i bPáirc an Chrócaigh. Is túisce inniu bhuaigh Sligeach Corn Lory Meagher, bhuaigh Cill Dara Corn Christy Ring. Ach cé a bhuaigh Corn Nicky Rackard, Dún na nGall nó Warwickshire? Dún na nGall chun cinn, 1-13 acu san, 15 phointe aige Warwickshire. 18 nóiméad nó mar sin fágtha sa chluiche seo. Sleasa mar sea, buailte go deas ansan aige Niall Cleary. Ansan a briseadh. An eile bheidh ann do Dhún na nGall agus Gilmore ag an ceann san a thógaint go tapaidh. Tá sár-iarracht sa chéad leath ó Gilmore. An ceann so buaite aige. Á! Á! Tá sé sin aimsithe aige! Á! Pat, ní raibh aon cheart in aon chor aige an ceann san a fháil. 3 chinn den scoth! Uillinn ghéar agus d'éirigh leis é a chasadh beagáinín ó thaobh na láimhe clé go dtí thaobh na láimhe deise agus díreach isteach thar an spota dubh. 3 as 3, ní féidir le héinne bheith níos cruinne ná sin, go háirithe ó phocanna sleasa. An obair ar fad agus ar deireadh Cleary á ghlanadh san Cleary do Dhún na nGall agus anois rás cois idir Ronan McDermott agus éiríonn leis an ceann san a bhuachan. Dún na nGall déanamh isteach i báide. Báide sa eangach! Ceann eile faighte ag Dún na nGall, ceann faighte ag Declan Coulter. Tá gach aon rud eile déanta aige anseo inniu, Pat. Tá sé chomh maith aige báide a fháil. Anois 1-9 scóráilte ag Coulter. Bhí fhios aige go raibh deis scórála aige, deis scórála cúl aige agus féach ar sin, fuair sé greim gairid álainn ar an gcamán. Bhí sé thar a bheith deacair ar an gcosantóir é a shúcháil agus chríochnaigh an sliotar sna heangacha. 1-9 anois faighte aige Coulter. Freagra maith, freagra iontach ó Warwickshire. Sin scór aoibhinn ar fad ansan. Réiteoir go raibh siad istigh sa gcearnóg a bhfuil sé chun poc saor amach a Tá an thabhairt. ceart agat Pat. Tá. An fheadóg séidte agus sea, fanann Warwickshire ar 15 phointe. Mór an trua mar ana-iarracht a bhí ann. 90 slat nó mar sin amach ón gcúl a bhí an t-imreoir sin, nílim 100% cinnte cé a rinne é ach ana-iarracht a bhí ann. Farasbarr de chúig phointe anois aige Dún na nGall. Tá go deas aige Davin Flynn anois. Ceann íseal. D'iarraidh Johnson an leithscéal a chur isteach i dtreo Gerry Gilmore ach drochiarracht uaidh. Leithscéal láimh ansan ó Uniacke. Iarracht ó O'Regan an ceann san a chur isteach i mbéal an bháide. Ó, ba bheag nár bhris sé sin i dtreo Lennon. Tá an dainséar fós ann. An éireoidh leo é a ghlanadh? Bhuel, ba bheag nár bhris sé sin i dtreo Niall Kennedy ó Warwickshire. Nár cheart go mbeadh Páraic Doherty anois in ann an pas láimhe san a thabhairt agus ansan Kieran Matthewson ag glanadh an sliotair go hard agus i dtreo Ronan McDermott agus seo chugainn deis eile ar scór, seo chugainn Lafferty, seo chugainn an scór san ó Bhernard Lafferty ach ar fad ag teacht ón obair ón líne lánchúil. Sea, gan dabht, na cosantóirí ag déanamh go han-mhaith ar fad ar fad ag cur soláthar i bhfad níos fearr den sliotar isteach chuig tosaithe Dhún na nGall, go háirithe ag deireadh an chéad leath agus go dtí seo ar aon nós sa darna leath. Agus sin an darna chúilín faighte ansin ag Bernard Lafferty. Go díreach 2 phointe faighte ag Lafferty sa tarna leath seo. É féin agus Gilmore agus Davin Flynn istigh ansan sa líne lántosach. Scóranna faighte acu ar fad anois. Agus arís, ná déanaimis dearúd, fear sa bhreise ag foireann Dún na nGall. B'fhéidir comharthaí ceiste maidir leis an tarna cárta buí san a bronnadh ar Shane Caulfield. Agus féin agus Pat go raibh sé beagáinín cruaidh ar an bhfear céanna ach pé scéal é, bronnadh é. Cárta dearg ansan faighte. Agus tá rudaí ag feabhsú, cúrsaí ag feabhsú ó thaobh Dhún na nGall de ó shin i leith. Cúl díreach roimh an gcinneadh sin agus ionadaí ag teacht ar an bpáirc ansin do Dhún na nGall trasna. Ronan McDermott ag fágaint na páirce agus is dóigh liom gurb é Enda McDermott a thagann isteach ina áit siúd agus indíreach isteach sa líne lántosach a théann Enda McDermott. Fear mór ard isteach imeall na cearnóige. Tá triúr de chlann McDermott ar an ar an bpainéal, iad go léir ó chlub Mheaisc ansan i nDún na nGall. Matthewson bainte amach agus déanta go deas ansan aige Scally. Paul Hoban a aimsiú. Hoban ach an-bhlocáil, an-bhlocáil ó Davin Flynn. Siad fós ag oibriú chomh cruaidh a d'iarraidh an brú san a chur ar Uniacke agus é a chur san i mbéal an bháide. Sleamhnóidh an ceann seo ar dheis is ar fóraoil do Warwickshire. Sea, gan dabht, agus ceapaim gurb é sin an chéad cheann atá curtha amú ag Warwickshire anseo sa dara leath. Gan ach dhá cheann curtha amú ag Dún na nGall freisin. Bhí ag teacht isteach ansan do Warwickshire san. B'é Robbie Curley atá teacht isteach in áit Michael O'Regan agus chomh maith leis sin ionadaí eile ag teacht isteach anso do Dhún na nGall, Kevin Campbell ag teacht isteach in áit Ciarán Finn. B'fhéidir gortú ag cur as do Finn. Fuair sé sonc ansan níos luaithe is bhí cóir leighis á chur air ar feadh tamaillín. Beagáinín bacach fós is mé ag féachaint air ach cinnte go mbeidh sé breá sásta cuid oibre ansan ar Davin Flynn anois amuigh fén ngort ag tabhairt fé scór, ag tabhairt fé scór, faigh seo! Cad é mar scór ó Davin Flynn! Bhí sé sin i bhfad níos fearr agus tá an-áthas orm ó thaobh Davin Flynn de mar ní raibh rudaí ag dul go maith dó sa chéad leath ar chor ar bith agus tá a fhios againn go bhfuil sé i bhfad níos cruinne ná mar a chonaiceamar uaidh sa chéad leath ach sin ardscór uaidh. Fuair sé cúilín amháin ón imirt sa chéad leath, ansin bhí an mí-ádh air, chaill sé na pocanna saora sin ach sin an darna scór faighte aige. Sin chugainn arís Davin Flynn ag tabhairt fé scór agus i mbéal an bháide ansan agus drochghortú is dóigh liom a chur as anso lánchúlaí ar dheis William Allen. Bhí sé sínte agus dom Enda McDermott a iarraidh sliotar a chur san eangach agus don Allen an gualainn fós ag cur as dó. Deas b'fhéidir. An réiteoir réasúnta sásta sin. Ní dóigh liom arís go raibh aon mhailís i gceist leis an iarracht ó Enda McDermott. Thit William Allen os comhair tiománaí é tarrac ar an sliotar. Sea. Luadh san ach indíreach i dtreo Gerry Gilmore. Gerry Gilmore amach leis. Gerry Gilmore ag tabhairt fé scór. Gilmore ag fáilt a scór Agus is dóigh liom, Pat, gurb é sin an chéad scór ón imirt ó Jerry Gilmore inniu, ach gan dabht, 3 cinn faighte roimis seo. Yeah, 3 cinn faighte ó na pocanna sleasa agus cad é sin mar ruathar aonair uaidh agus é muiníneach go leor chun tabhairt faoi scór ar a thaobh dheas ansan agus cad é sin mar chruinneas. Agus anois tá cuma an-mhaith ar chúrsaí ó thaobh Dhún na nGall de, 8 gcúilín, ceapaim, an uair sin idir na foirne anois. Díreach 2-17 ag Dún na nGall, 15 phointe ag Warwickshire, 23 i gcoinne 15. Ach tá deis anseo ag Lennon agus cor cinnte, cor coise a tarraingíodh chun talún é. Agus n'fheadar go díreach cé bhí thíos leis sin, ab é Christopher McDermott an lánchúlaí nó Stephen Gillespie ach cinnte bhí Lennon ag déanamh isteach ar bháide. Bhí gan dabht, bhí sé ag tabhairt faoi scór ceart go leor. Go maith ansan. Ar aghaidh leis, cos in airde agus an lánchúlaí b'fhéidir a thug cor coise Lánchúlaí, de faoi cinnte. dheireadh. Christopher McDermott. Cé go raibh cúrsaí Buí. an-dhainséarach so cárta buí bronnta air siúd chomh maith le roinnt daoine eile chomh maith sin. Ach deirtear go mbuann cúl cluichí agus b'fhéidir go bhfuil sé sin thar a bheith fíor ó thaobh an chluiche seo de, cé nach bhfuil sé thart go fóill. Agus más rud é go n-éiríonn le Warwickshire cúl a fháil taobh istigh de chúpla nóiméad eile, beidh deireadh thar a bheith suimiúil leis an gcluiche seo, cé go bhfuil farasbarr mór go leor eatarthu faoi láthair. Arís, fear sa bhreis ag Dún na nGall chomh maith. Ó, a leithéid. McKenna bocht, ceann curtha ar fóraoil aige siúd, fé mar a dhein Davin Flynn sa chéad leath. Agus is deacair é sin a thuiscint. Bhí gach éinne ag súil go gcuirfeadh sé an ceann san thar an dtrasnán. Taispeánann sé nach bhfuil aon rud simplí faoi phocanna saora a thógáil ar chor ar bith. Dwyer mar sea tagtha chun páirce do Warwickshire. Niall Kennedy ag fágaint Gort Ian Dwyer a fuair 3 5 sa tsraithchomórtas i mbliana do Warwickshire. Dóigh leis tionchar bheith aige ar an gcluiche seo. Báide cinnte de dhíth orthu, fear sa bhreis ag Dún na nGall tar éis an cárta dearg san a bhronnadh ar Shane Caulfield sa tarna leath seo. Iomarca céimeanna ansan áfach ó Declan Coulter. Ó Doire a bhuaigh Corn Nicky Rackard 2017. An mbeidh an corn céanna ag imeacht ó thuaidh arís i mbliana go Dún na nGall? An cluiche a bhí ann anuraidh bhí a fhios agam go bhfuaireadar an ceann is fearr ar Ard Mhacha anuraidh. An-chluiche. Tá cluiche maith ag titim amach thíos fúinn anseo freisin. Go deimhin, nóiméad fós fágtha. Trom ansan Donncha Kennedy, captaen Warwickshire, íseal fan na talún i dtreo McGee. McGee go díreach sleamhnú leis. Feall air siúd nuair ab é Pádraig Doherty a tháinig trasna air nó pé scéal é. Poc saor bronnta. Rinne sé go maith chun breith air ach bhí deis aige pas láimhe a thabhairt trasna chuig lár na páirce ag an am sin áit a bhí duine dá chomhleacaithe ach tháinig na cosantóirí isteach air agus chuir siad ardbhrú air agus ní raibh an t-am ná an spáis aige chun a chomhleacaí a aimsiú le pas láimhe ansan. Anois deis eile ag McKenna. 10 gcinn faighte go dtí seo inniu aige. 19 cheann anois aimsithe ag Niall McKenna. Ana-thaispeántas ar fad ó Niall McKenna. Gan dabht, bhí an ceann san i bhfad níos deacra ná an ceann a chaill sé cúpla nóiméad ó shin. Ait mar a tharlaíonn sé sin am go chéile, Pat, nach ea? Ach bhí sé ag díriú 100% ar an gceann san. B'fhéidir gur thóg an thóg sin ceann eile beagáinín níos boige, b'fhéidir. Ana-ghualainn ansan ó fear ana-théagartha ansan ó Warwickshire, Donal Nugent. Ní hé sin an chéad uair inniu go bhfuil rian fágtha aige ar dhuine. Nuair a thug an gualainn do Chiarán Finn bocht níos luaithe. Ba anso é ag teacht trasna ansan ar Danny Cullen, captaen Dhún na nGall. Agus é sin faighte san ucht aige, Danny Cullen. Agus Gearóid McGrath ag caint le Nugent. Tá cárta eile á thaispeáint anseo. Tá. Oibreoidh eile bronnta mar seo ag Gearóid McGrath, an triúr an lae inniu ó Loch Garman. Kennedy eile teacht isteach anseo. Conor Robbins ag fágáil na páirce agus Ciarán Boxwell ag teacht isteach. Agus chomh maith leis sin do Dhún na nGall, Gavin Flynn ag fágáil na páirce agus Lee Henderson ag imeacht isteach dóibh san. Beidh ag caint fé Gavin Flynn roimis an gcluiche seo agus b'fhéidir ná raibh an cluiche is fearr riamh aige fear Thiobraid Árann ach mar sin féin d'fhág sé a rian ar an gcluiche seo, cúpla scór aoibhinn uaidh ag an am céanna agus déanta go deas ansan aige Philip Crean sa bháide do Warwickshire agus cliste ansan uathu chun Boxwell a aimsiú, Boxwell ansan a d'iarraidh Uniacke a aimsiú, Uniacke, Paul Uniacke ag casadh ach gearrtha amach gan aon chamán in aon chor ansan aige Seán McVeigh ach d'éirigh leis cromadh a chamán a phiocadh suas agus an sliotar a ghlanadh. Gabhaim leithscéal, Matthewson a bhí ann. Seacht bpointe eatarthu. Ceithre neomat fágtha. Buailte ansan aige Philip Crean. D'iarraidh Hoban a aimsiú ach éalaíonn an ceann san ó Hoban. Ansan Cleary. Bhí sé d'iarraidh Enda McDermott a aimsiú. Arís. Sin an pas is fearr is mo thar an dtaobhlíne. Sin Dean Bruen. Agus Bruen. An droch-cheann uaidh siúd ach Donncha Kennedy, captaen Warwickshire. Sé go maith. Fad istigh agus ansan. Fé lán siúil arís. Pas ó Cullen, Danny Cullen, captaen Dhún na nGall. Sin trasna so go dtí Declan Coote. Tá sé bheith ciúin le tamaillín anuas. Ach pé scéal é, thar sin mar phas isteach i dtreo McDermott sleamhnaíonn an ceann san ó McDermott ach aimsithe thar n-ais arís aige anois an ceann san i dtreo Matthewson, Matthewson ag tabhairt fé scór agus bhuel, an bhfuil an ceann san tuillte aige Ciarán Matthewson inniu, Pat? Ana-chluiche imeartha ag Matthewson agus ana-phíosa imeartha an-deas, pasanna gairide, pasanna gairide tomhaiste ansan agus chríochnaigh sé le rith an-chliste ar fad ó Ciarán Matthewson agus scór deas uaidh agus anois 8 gcúilín idir na foirne arís. An bhfoireann ar fad ansan gortaithe ó Niall McKenna agus McKenna anois ag féachaint chun cinn. Anois cosantóir breise thiar ansan ag Dún na nGall leis an fear breise san acu. An cárta dearg san a bronnadh ar Shane Caulfield, fear lár an ghoirt ó Warwickshire. Ach an ceann seo ag Nugent, tá Nugent ag treabhadh leis. Bullaí mór fir is ea é. Éiríonn leis an pas san a thabhairt do Hoban agus calaois ar Hoban agus teastóidh uathu an ceann seo a thógaint go tapaidh. Bhuel, scóranna ag teastáil go dóite ó Warwickshire. Ruathar aonair láidir ansin ó Dhónal Nugent arís. Cárta buí eile. Niall Cleary. Cluiche. Club Setanta Dhún na nGall. Réiteoir agus taobhlíne ag comhrá lena chéile. Anois Hoban féachaint mórthimpeall air féin cad a dhéanfaidh sé. Bhuel shamhlófá dá mba rud é go rabhadar chun pointe a ghlacadh go bhfágfaidís ag McKenna é. Tar éis a bheith iontach ar fad ó na pocanna saora. Sea, siad á thabhairt do Phaul Hoban. Tá seisear os a chomhair amach aige ar an líne ó Dhún na nGall. Hoban mar sea, ag cromadh. Hoban ag tabhairt fé scór íseal. Tá sé fós i mbeal agus bhuel, ar deireadh, an fear san arís, Ciarán Matthewson, ag glanadh an sliotar amuigh faoin anseo ar an taobh thall den scéal agus McKenna ansan á thiomáint san isteach agus an ceann san ar chlé is ar fóraoil ach arís címid an deis san bhuail sé go híseal é. Imithe amach chun an sliotar sin a stopadh agus d'éirigh leis é sin a dhéanamh. Paul Byrne sa bháide do Dhún na nGall idir é féin agus Danny Cullen. Iad san is dócha an chéad líne cosanta agus ansan bhí ceathrar eile taobh thiar dóibh san. Beidh Ciarán Matthewson Éirigh leis siúd an sliotar a fháilt arís agus amach leis. Sin cúilín a bhí ann don an iarraidh dheireanach ansin ó McKenna. Táimid tar éis an cinneadh a fheiceáil ansin ó shúile an tSeabhaic. Tríú huair go bhfuil Hawkeye úsáidte anseo inniu againn. Ionadaí eile isteach istigh ansan do Dhún na nGall, Mark Callaghan imithe isteach ó Chlub Setanta. Anois Gilmore d'iarraidh an ceann san a chur isteach i dtreo Kevin Campbell. Lag-iarracht ansan ó Campbell. Lag-iarracht ceart go leor ach gach seans go bhfuil an mórchomhartha thar ann ag Dún na nGall anseo ach 5 nóiméad breise le teacht, 4 nóiméad go leith fanta againn go fóill. Fós farasbarr maith eatarthu. Uniacke ag cromadh fós ag treabhadh leis. Anois tá rogha laistigh de. Seo chugainn Lennon. Lennon. Casann sé. Tarraingthe chun talún. Níl aon cheist in aon chor fé sin. Riail an bhuntáiste á imirt. Gan aon bhuntáiste ag teacht. Agus, bhuel, má chuaigh Paul Hoban i gcomhair báide níos luaithe, is féidir bheith siúrálta go raibh siad i gcomhair ceann anso. Go deo, pas láimhe cliste agus rinne Seán McVeigh, an leathchúlaí lár Dhún na nGall, cinnte de nach rachaidh sé níos faide. Agus anois a bhfuil. Nugent is dóigh liom a thógfaidh an ceann seo. Ronan Nugent gan aon scór faighte go dtí seo inniu aige. McKenna an dtaobh thall agus seachtar os a chomhair amach. Arís an cúl báire Paul Burns, chéad líne cosanta agus iad ansan seisear eile, Nugent anois ag cromadh á dh'ardach agus pointe tógtha aige Nugent. Ní gurb é sin a bhí i gceist aige ach pé scéal é pointe faighte. Yeah, bhuail sé go maith, ceart go leor, beagáinín ró-ard b'fhéidir ach bhuail sé go maith é. Agus 3 nóiméad fanta anso, ionadaí eile ag teacht chun páirce ansan. William Allen ag fágáil na páirce do Warwickshire agus ag teacht isteach ina áit siúd Kieran Phelan. Isteach sa chúinne sa líne lánchúil. Dála an scéil maidir leis an feachtas seo ó Dhún na nGall, bhuadar ar Thír Eoghain, bhuadar ar Liatroim, bhuadar ar Muineachán sa chluiche leathcheannais agus an chosúlacht ar an scéal go mbeidh leo anseo i gcoinne Warwickshire i gcluiche ceannais Nicky Rackard 2018. Déanfaidh Gearóid McGrath caitheamh an liathróid san. Bhuel, dá ngabhaidís báide anso, Pat, ní bheadh eatarthu ach 3 phointe. An bheadh b'fhéidir neomat amháin eile acu ansan ceann eile a fháilt? Bhuel, chaill siad deis amháin. Ó Hoban agus fuair siad cúilín ar cheann eile. Ní ansan a bheidh Ian Dwyer dá n-éireodh le Dwyer an ceann san a fháilt. Bhí seans, á, gliceas aoibhinn ar fad ó Gilmore agus Gilmore ansan á bhualadh san, an bhfuil sé sin aimsithe? Á, a leithéid de scór ó Gerry Gilmore! Gliceas draíochtúil ar fad ar an sciathán thall agus ansan an deis ar scór. Tá, féach ar seo anois. Chuir sé an dubh ina ngeal ar a chéile comhraic ansan agus ansin bhí an-chuid spáis aige agus cad é mar chruinneas, cad é mar scór, a leithéid de scór uaidh. Bhain sé ceap magaidh d'imreoir Warwickshire ansan ach an-chreidiúint ar fad do Gerry Gilmore. An-chúpla scór feicthe againn ón imirt, an-chúpla scór ó phocanna sleasa uaidh siúd chomh maith. 5 phointe ar fad faighte ag an lántosach. Ina theannta Lafferty agus Flynn. Jab déanta acu san chomh maith nuair ba ghá. Declan Coulter, áfach, réalt is dócha do Dhún na nGall anseo inniu. Agus muid ag féachaint ar réalt eile, Niall McKenna á chur san isteach i dtreo an bháide. Cé a théann in airde? Cá mbrisfidh sí seo? Brisfidh sí i mbéal an bháide. Tarraingíonn Lennon air sin ach ar deireadh imreoir ó Dhún na nGall a chuir amach í agus 65 a bheidh againn agus Niall McKenna anseo á chur san thar n-ais. Peadar Scally b'fhéidir. Níl uathu ach go gcuirfeadh duine éigin isteach i mbéal an bháide. Scally á dh'ardach, Scally á bhualadh. Beidh sí seo i mbéal an bháide cinnte. Agus camán éigin airde ach an ceann san imithe ar fóraoil. Níl mórán ama fágtha anois. Seo thart ar. ceathrú nóiméad nó mar sin agus gach seans go bhfuil an jab déanta agus déanta go maith ag Dún na nGall tar éis dóibh drochthús a chur lena gcuid iarrachtaí. Bhuel, tá an jab san déanta, Pat, an ceart ar fad agat. Cad é mar theacht aniar ó fhoireann Mickey McCann, Dún na nGall, curaithe Nicky Rackard 2018, ach ana-éacht déanta acu, mar a bhíomar a rá, bhíodar go mór taobh thiar tar éis 14 neomataí, cé a thabharfadh aon tseans in aon chor dóibh? 9 phointe i gcoinne 3, Warwickshire chomh hiontach sa chéad 15 nóimeataí san, ach ó shin i leith, tabhair an chreidiúint ar fad do Dhún na nGall, tabhair an chreidiúint ar fad do leithéidí Declan Coulter, do leithéidí Jerry Gilmore a bhí ar fheabhas ar fad, Bernard Lafferty, Gavin Browne a fuair an urchar de bháide san tar éis 48 neomat, a chuir iad chun cinn den chéad uair sa chluiche seo. Cluiche ana-thaitneamhach, beidh Warwickshire cinnte díomách agus cinnte díomách leis an cárta dearg san, Pat. Gan dabht ba cheart go mbeadh mar bhí bhí sé cinniúnach mar chinneadh ag an am agus go háirithe tar éis do Dhún na nGall cúl a fháil díreach roimhe sin agus diaidh ar ndiaidh tháinig Dún na nGall isteach sa chluiche níos treise agus níos treise agus ag an deireadh ansin bhí bhí farasbarr seacht gcúilín idir na foirne, bhí ocht gcúilín ag am amháin eatarthu ach tuillte go maith ag Dún na nGall faoi dheireadh thiar thall, caithfimid a rá, agus tréaslaímid leo. Gan dabht in aon chor fé sin. Maidir le Warwickshire, gan dabht bhuadar Corn Larry Maher an bhliain seo caite agus tá siad tar éis an-bhliain ar fad a bheith acu sa tsraithchomórtas i Roinn 3A agus beidh siad san amach chun cinn don bhliain seo chugainn agus tá imreoirí le dealramh acu, níl aon cheist in aon chor fé sin, leithéidí Niall McKenna a bhí iontach ar fad anso inniu, 12 phointe is dóigh liom ar fad a fuair Niall McKenna. Ana-thaispeántas cruinnis uaidh siúd. Beidh sé díomách le roinnt des na cinn a chuir sé amú ach fág san ar lár. Bhí sé ar fheabhas ar fad. Imreoirí eile lasmuigh de san, d'imríodar go maith i gcoitinne, leithéidí Gary Lennon ag pointí áirithe sa chéad leath san, Niall Kennedy a bhí go maith ar an líne 40 slat dóibh ach an chreidiúint ar fad tuillte agus ag dul go dtí na leaideanna san, foireann Dún na nGall, foireann Mickey McCann, an corn seo buaite acu den chéad uair ó 2013 agus mar a bhíos a rá ansan níos túisce, feachtas maith acu san i nGrúpa 2 i gCorn Nicky Rackard, bua i gcoinne Tír Eoghain, bua i gcoinne Liatroma, ana-bhua sa chluiche leathcheannais i gcoinne Muineachán agus ansan an bua anso inniu acu ar scór 2-19 i gcoinne 18 bpointe. Ach cad a deireann sé fúthu, Pat, go dtánadar thar n-ais agus ní amháin go dtánadar thar n-ais ach gur fhanadar sa troid, gur fhanadar sa chath nuair a bheadh sé b'fhéidir níos fusa an ceann a chailliúint agus b'fhéidir, you know, ligint don chluiche rith uathu cos bhí dainséar ann ag pointe amháin go dtarlódh sé sin. Bhuel, taispeánann sé thar aon rud eile, a Mharcais, go bhfuil an carachtar go láidir acu mar dhream, mar ghrúpa imreoirí agus mar a dúras, cé go raibh droch-chuma ar chúrsaí ansin ó am go chéile, go háirithe sa chéad 20 nóiméad nó mar sin den chluiche, níor ligeadar aon rud síos, choimeádadar leis an iarracht agus bhíodar fós ag cailliúint deiseanna ach níor chuir sé isteach ná amach orthu agus nach bhfuil sé go hálainn a bheith ag féachaint anuas air san agus na gasúir amuigh ar an bpáirc agus iad ag imirt an iománaíocht ar Pháirc an Chrócaigh. Aoibhinn ar fad. Is an scéal 2013 nuair a bhuadar an uair deireanach 3-20 a bhí acu an lá san i gcoinne Ros Comáin. 3-16 a bhí acu san, farasbarr ceithre phointe. Bearna beagáinín níos mó inniu acu ach arís é sin tuillte acu. Uachtarán Chumann Lúthchleas Gael John Horan anois ag bronnadh an chorn seo, Corn Nicky Rackard ar chaptaen Dhún na nGall, Danny Cullen ó Chlub Setanta, an corn in airde san aer ó Danny agus éistimid anois le cad tá le rá aige siúd. Déag ag Dún na nGall, 18 pointe ag Warwickshire. Cad é mar dheireadh seachtaine a bhféadfadh a bheith ag contae Dhún na nGall má éiríonn leo an Corn Uladh a bhreith leo chomh maith. Ach sin sin uainne i bPáirc an Chrócaigh, ana-lá chun iomána agus an t-aicsean déanta ag Dún na nGall. 2-19 acu san, 18 pointe ag Warwickshire. Uaim féin, Marcas Ó Buachalla agus ó Pat Fleury im theannta. Slán tamall.